Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil mustaujibi likulli kamal, al-man'uti bikulli ta'zimin wa jamal. Wassalatu wassalamu ala man jama'a kulla khalqin wa khuluqin fastawa ala akmalil ahwal, wa ikhtussa bi jawami'il kalimi fil aqwal, wa ala man igtanama ta'asiya bihi fit takhalluqi bi akhlaqihi wa syama'ilil hisan, minal ali wal ashabi wat tabi'ina lahum ala mamariz zaman. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Silaq bareng-bareng bersyukur dengan kita sama-sama mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Saq icanin tiang pelungguh sami nikmat sehat, saq icanin tiang pelungguh sami nikmat kesempatan, saq icanin tiang pelungguh sami nikmat umur, sehingga alhamdulillah ini kesempatan mangkin kita bisa bersilaturahim. Mudah-mudahan amal jariah tiang pelungguh, amal ibadah tiang pelungguh selama niki diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan sedekah jariah tiang pelungguh diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jari penolong tiang pelungguh sami di dunia maupun di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Tiang dapat cerita dari salah seorang guru tiang, pasingan beliau Al-Mukarram Tuan Guru Haji Ihsan Safar. Beliau bercerita, laeq, eleq zaman-zaman tiang pelungguh masih kocek. Araq dengan bali, eleq samping dengan bali niki dengan kali kubur. Kemudian dengan saq kali kubur niki dengan Muslim, dengan Islam. Kenyake laloq kali kubur, kepenoq ruen embek ke teriq. Begerapak ruen embek ke saq teriq, lelah laloq kali kubur. Periak laloq dengan bali niki mun jauq ange kenyamen dait jagung. Apa bahasa niki, kenyamen apa komboq? Mun jauq ange komboq dait jagung, maka-maka ente jauq ang komboq dait kenyamen. Nah, pade jari. Maka-maka ente jauq ange komboq dait jagung, dateng to apa isin dengan bali niki, semeton, keperiak gitaq maran kali kubur, kelelah maran ruen kali kubur, pedas ruen embek saq teriq begerapak lelah laloq kali kubur. Siq periak laloq niki araq aiq komboq, niki araq jagung yam kelor. Seneng laloq dengan niki. Maka-maka sambil kelor jagung, sambil enem aiq komboq, sambil-sambil becerite. Apa unin dengan bali niki? Semeton. Tetu ndeq araq azab kubur. Tetu ndeq araq dengan ketuan leq dalem kubur. Tetu ndeq araq Mungkar Nakir, maraq Ustaz baruq niki, yang dateng Mungkar Nakir. Fa idza ja'akal malakanil muwakkalani bik, wa huma Mungkaru wa Nakir. Araq batur tumbe laloq baca talqin, wa huma mungkirun muni. Niki tiang pelungguh sami, tetu araq Mungkar Nakir dalem kubur. Tetu araq leq dalem kubur dengan leq ketuan, man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka, dan seterusnya. Apa jawaban dengan Islam niki? Angkaq ndeq ketaon ite doang ndeqman mate. Oh, lamun menu jaq menintang. Tes meh dalem kubur. Tetu bani side kire-kire tetukaq nani dalem kubur, ye unin ketuan dengan bali niki, ampure, tetu bani, unin. Maka-maka tetukaq dalem kubur, singkat cerite, kemudian tepinaqang loang, adeq naraq jalan bernafas, adeq naraq jalan sugul irung. Laguq irung baun sugul ndeq. Adeq naraq baun jalan berembok maksudnya. Tepinaqang loang beleq adeq naraq jalan berembok. Kemudian tepinaqang tali belo. Tepinaqang tali, apa unin dengan bali niki bareh. Lamun tetu dateng dengan saq beketuan. Lamun tetu araq malaekat yaq beketuan, andeq takut bareh muq antuq tali muq nyerep bungkar kubur isin de. Oh bagus, unin dengan saq napi aran, dengan saq kali kubur. Baruq 5 menit dalem kubur. Baruq tetukaq dalem kubur, wah taq bantuq antuq tali nike. Ruen tali niki saq bantuq antuq, apa isin dengan saq kali kubur? Adeq ya bade loas dalem kubur unin. Tekican isin Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, basen Tuan Guru Ihsan Safar dalam cerita beliau. Tekican dengan niki, dengan bali niki tetu tedatengi siq malaekat Mungkar Nakir, berembe jage ruen bentuk, berembe ruen wajah, berembe ruen keadaan, wallahu a'lam. Maka-maka dateng, menitan tali tie bantuq antuq lelah laloq, laguq isiq dengan takut, saq aran dengan takut, berembe-rembe ketinggalan tembok doang bau siq loncat. Muq berembe-rembe kekuat kubur tanaq saq tetali, langsung bau siq lungkah. Tanaq nike takut laloq eleq dalem kubur, ternyate araq malaekat beketuan. Maka-maka beketuan siq dengan saq kali kubur, berembe ruen semeton, tetu naraq dengan beketuan, tetu unin dah. Muq apa unin teketuan, angkaq ie, seremeng-seremeng, agak remang-remang, samar-samar teketuan, laguq sekeq-sekeq jawaban ndeq naraq muq tao jawab. Waktu beketuan malaekat niki, apa jaq unin mege jawab, ya? Ndeq naraq muq tao jawab sekeq-sekeq. Itu sebabnya tiang pelungguh amal jariah niki ya jari tulung ke dalam kubur. Lamun bagus amal jariah, amal jariah ya jari wa nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Lemaq engkah taoq ngeraos amal jariah ya jari tulung tiang pelungguh. Maka-maka teketuan, "Man rabbuka, siapa Tuhanmu?" Samsung Android. "Man rabbuka, siapa Tuhanmu?" Mobile Legend. "Man rabbuka, siapa Tuhanmu?" Siti Badriah. Nikilah tiang pelungguh, maka-maka bu berembe cerita, tetun araq dengan beketuan. Laguq ndeq ketaon ape unin beketuan, ndeq naraq muq tao jawab sekeq-sekeq. Maka-maka tekican isiq Deside Allah, maraq ruaq anuq tetempuk. Menungkeq bakat otak ke iliq sebelah kanan, selung-elung kumbuq iliq kanan. Menungkeq tempuk iliq sebelah kiri, selung-elung jagung iliq samping kiri. Ternyata nikilah bukti bahwa amal jariah, sedekah jariah niki jari penolong pelungguh iliq dalam kubur. Itu sebabnya penyesalan dengan iliq tiang pelungguh lamun tuah mati, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa," ya Allah, ya Tuhan kaji, andeq tekican bil umur, andeq tekican bil umur mana-mana sejam doang, ya kerajin bersedekah. Mudah-mudahan tiang pelungguh, mudah-mudahan tekican bisa berangkat haji. Laguq lamun ndeq tao haji mana-mana ya berangkat umrah. Bisa berziarah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berjumpa dengan Rasulullah di kota Madinah. Ada dengan tukang parkir. Dengan tukang parkir niki setiap mauq parkir 100.000, mun sisihang 75.000. Setiap mauq 12.000, mun sisihang 100.000 jari umroh. Teketuan siq batur kance parkir, jari ape semeton tie 75.000, jari umroh. Jari ape tie 100.000 semeton, jari umroh. Umroh doang jawaban. Maka-maka beketuan malik batur, semeton kerajin maran sisihang kepeng, kepenoq mun sisihang jari umroh. Luar biasa pelungguh, mudah-mudahan aru berangkat umroh. Ndeq nape menu semeton. Kebetulan senine tie aran Umroh Maisarah. Jari umaq senine. Kebetulan aran senine Umroh Maisarah. Parane dengan milih lalu umroh. Itu sebabnya tiang pelungguh, mudah-mudahan kita semua bulih syafaat kelak di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Jemaah rahimani wa iyyakumullah. Mudah-mudahan silaturahim niki perlu kita, lebih-lebih di akhir zaman perlu tiang pelungguh sami kereng-kereng silaturahim. Itu sebabnya di akhir zaman mangkin perlu kita memperbanyak kedekatan dengan ulama. Tiang pelungguh mangkin-mangkin niki perlu siret rapet kance para tuan guru, para alim ulama, kerengan tat rapet, kerengan tat bedait. Karena akhir zaman mangkin niki tiang pelungguh bingung ke. Lueq dengan bingung, mbe kenaq, mbe salaq. Mangkin akhir zaman niki lueqan dengan raos ketimbang amal jariah. Raos doang laguq ndeq naraq pegawean. Lamun base tiang pelungguh, tong kosong nyaring bunyinya. Ngeraos doang laguq ndeq naraq pegawean. Tenaq batur ngaji laguq nie ndeq nuah ngaji. Maka-maka tepite wah mati. Nikilah tiang pelungguh sami, jari itulah akhir zaman mangkin terlalu banyak omong, terlalu banyak bicara, tetapi amal jariah tidak ada sama sekali. Ngeraos doang laguq ndeq naraq amal jariah. Engkah pernah araq penelitian. Penelitian niki, ape unin ahli penelitian? Lamun ie toq beda dengan India, Jepang kance Indonesia unin. Lamun dengan Jepang, sedikit bicara, banyak kerja. Lamun dengan Jepang, kediq ngeraos, sekediq entan ngeraos, laguq lueq pegawean. Lamun dengan India, lueq raos, lueq pegawean. Mbin remes, mbin lueq pegawean. Lamun Indonesia, lain mun raos, lain mun gawe. Lainan teraos, lainan tegak. Itu sebabnya tiang pelungguh sami, kita perlu mendekatkan diri dengan para alim ulama. Kenapa niki terjadi hal-hal maraq niki? Di akhir zaman mangkin niki tiang pelungguh berada di zaman fitnah. Kembin maraq niki? Karena menurut tiang pelungguh ada dua kemungkinan. Saq pertama tiang lihat karena tiang pelungguh sami karena jauh dengan para ulama. Atau tiang pelungguh sami lueq dengan mangkin ampure ndeq naraq akhlak. Lueq dengan mangkin niki ndeq naraq sopan santun. Padahal ulama mengajarkan tiang pelungguh sami al-adabu qoblal ilmi, al-adabu qoblal ta'limi. Adab paling penting senimat nuntut ilmu. Silaq pelungguh sami saksiang di media sosial. Silaq tiang pelungguh sami saksiang di beberapa acara. Lueq dengan mangkin biase sebut ulama, biase oloq-oloq ulama, biase ejeq-ejeq tuan guru, biase tiang pelungguh sami remehang dengan alim. Napi maksud niki? Karena kurang akhlak. Yang pun ampure dengan mangkin niki lebih banyak kurang akhlaknya. Semakin kurang akhlak, maka tiang pelungguh sami semakin jauh dari ilmu, semakin jauh dari ulama. Lihat tiang pelungguh sami, Imam Syafi'i rahimahullah. Imam Syafi'i tetiring sopoq jelo isiq jemaah, isiq umat. Maka-maka tiring isiq jemaah, siq penoq ngiring uleq muri. Maka-maka bedait kance dengan toaq bekecapil biase-biase ruen. Maka-maka dateng tu tinjot lalo Imam Syafi'i bedait kance amaq kakeq, langsung siruq ime dengan niki. Dengan penasaran leq muri, sai amaq kakeq tie angken tesiruq ime isiq Imam Syafi'i. Tumben lalo Imam Syafi'i siruq ime dengan biase. Mule jaq nie yaq siruq ime Imam Syafi'i. Tinjot para murid-muridnya siq leq muri, tumben serioq Imam Syafi'i saq siruq ime dengan saq nike. Mun beketuan, "Wahai Imam Syafi'i, sai mum siruq baruq nike?" Napi jawaban? "Oh, saq muk siruq baruq niki adalah guru saya. Saq muk siruq baruq niki adalah guru." Maraq pelungguh saq beguru eleq Tuan Guru Nuruddin Salim, harus kita hormati ulama. Harus kita hormati guru, harus beradab eleq Tuan Guru. Lamun tesuruq isiq Tuan Guru Nuruddin jawab manok, jawab manok. Lamun, nggih. Angkaq kebetulan tu balik, lamun araq keluarga dateng, "Ustaz, ape meleq?" Jawab manok, muni kene, nah. Araq piran endeng oat leq bale, teparan belian. "Ustaz, araq bije tu bale, ndeq mele ngaji, ndeq mele sekolah, mun mangkin niki araq aiq, baceang aiq niki." "Oh, ndot juluq, harus naraq andang-andang," muni kene, nah. Napi jari andang-andang? Dendeq lupaq jauq manok kuning nain. Oh, luar biase. Mun beketuan, nunasang, ape kelebihan kuning nain? Ie maiqan rase. Paran ie mandi, dah. Itu sebabnya tiang pelungguh, Imam Syafi'i makan ketuan, guru saya. Mbe taoq beguru kance amaq kakeq saq baruq biase-biase ruen, ndeq naraq be ruen keistimewaan, ndeq naraq ruen saq bejubah, ndeq naraq be ruen jari ustaz, ndeq naraq ruen jari kiai, ndeq naraq ruen jari tuan guru. Napi ruen, ape penyebab mampun paran jari guru? Oh, kebetulan pernah saya ditanya, basen. Wah, keteketuan isiq sopoq jemaah. Ape teketuan siq jemaah? Mun jemaah niki lain-lain unin beketuan. Nunasang, wahai Imam Syafi'i, napi ruen cirin tanden acong lamun wah baleq? Nggih, napi ruen cirin acong lamun wah baleq? Lamun tiang pelungguh lamun baleq, jaq wah biase tetajah siq tiang tuan guru-tuan guru kita. Lamun haq nine umur 9 taun, kemudian saq mame umur 15 taun, kemudian bermimpi yang mewajibkan mandi, kemudian malik terakhir apabila datang bulan, haid atau datang bulan. Ustaz, kebetulan tiang umur 25 taun, ndeqman dateng bulan, anuq mame, ndeq nine. Saq nine maksud tiang. Niki, laguq niki jaq ampure acong berembe ruen tanden lamun wah baleq. Bingung Imam Syafi'i bukaq kitab nenten araq mun dait. Ternyate beliau dapet paham, ilham, ilmu dari amaq kakeq saq baruq. Ciri-ciri acong lamun wah baleq niki, lamun meneq angkat nain setu. Ternyate itulah yang membuat beliau takzim eleq guru. Luar biase Imam Syafi'i hanya dapat satu ilmu, takzimnya luar biase eleq guru. Ni kadang-kadang tiang pelungguh baruq beguru, 3 taun tetajah siq guru, maka-maka tamat goyen mele siruq iman guru. Maka-maka tamat sai saq baruq nu, sai jage uni. Padahal guru 3 taun tetajah. Araq guru tiang dan guru Tuan Guru Nuruddin waktu di Solatiah, beliau niki dan tiang sama-sama mengaji di Solatiah. Ada tuan guru kita, syekh kita, masyayikh, namanya Syekh Mustafa. Syekh Mustafa niki alim ulama, karomahnya luar biasa. Beliau niki alimnya luar biasa. Pernah beliau bercerita di kelas dan tiang waktu niki hadir, apa basen beliau? Laeq kanak basen. Lamun ndeq naraq gurung ke dateng, lamun gurung ke ndeq dateng ngajahang, basen beliau, nangis ke. Sedih laloq ndeq dateng guru. Lamun mangkin niki kanak, nangis sedih laloq karena guru ndak dateng. Imam Syekh Mustafa niki beliau nangis sedih laloq karena guru ndeq mauq dateng ngajahang. Nikilah luar biasa semangat himmah menuntut ilmu. Takzimnya kepada guru luar biasa. Imam Malik rahimahullah, beliau niki telu jelo Imam Khalil, Imam Khalil gurun Imam Malik. Imam Khalil niki telu jelo ndeq tame sekolah, ndeq tame ngajahang. Penasaran laloq Imam Malik, lalo intin. Intin eleq gedeng Imam Khalil, napi karye Imam Khalil telu jelo ndeq uwah tame eleq kelas. Maka-maka ndeq isiq Imam Malik, ternyate beliau kenyeken nyapu. Beliau kenyeken beroas, beliau kenyeken peririh bale, ternyate sebiniqan beliau kurang sehat. Sehingge beliau jari beroas, beliau jari meriap, beliau jari napi aran, jari mopoq. Akhir besoknya, lemaq aru Imam Malik lumbar nojok to gedeng guru. Beliau langsung gentiq beliau, gentiq guru jari beroas, gentiq guru jari nyapu, gentiq guru jari pembersihan eleq bale, angkaq mangkin niki Imam Malik termasuk ulama besar luar biasa karena takzimnya kepada ulama. Imam Syafi'i rahimahullah, beliau niki ampure lamun ngajah, lamun tetajah isiq Imam Malik, ndeqn bani yaq beleq suaren kertas. Ampure lamun ite bukaq kertas, ndeqn bani yaq sedengahang kertas saq mun bukaq isiq Imam Malik niki, ndeqne saq kedengahan eleq julun guru. Ndeqne saq tersinggung lah Imam Malik gara-gara bukaq buku. Sampai ade entan bukaq buku. Ni separo batur sampai ngentut julun guru, ya. Anikilah, begitulah takzim seorang ulama kepada gurunya. Begitulah takzim seorang murid kepada gurunya. Muq mangkin niki tiang melihat di akhir zaman mangkin niki lueq dengan kurang ajar eleq gurun. Lueq dengan kurang ajar eleq para alim ulama. Bahkan mangkin niki menurut berita, lueq dengan penjaraq gurun. Lueq dengan laporang gare-garen tetempuk anak, mun laporang gurun ojok tu polisi, mun tepenjaraq gurun. Gare-garen anak tetempuk. Dan tiang yakin, guru saq pacu, guru saq soleh, guru saq beradab, beragama luar biase, ndeq mungkin ie empuk murid, lamun kanak murid niki ndeq ie sayang. Itu sebabnya, yang pertama adalah ta'zimul muallim. Perlu tiang pelungguh sami hormat eleq tuan guru, perlu hormat eleq ulama, perlu hormat eleq tiang pelungguh sami, eleq guru-guru tiang pelungguh, sehingga kita mendapatkan keberkahan. Ie ampun perlu beradab sopan santun eleq guru-guru kita. Ie ampun care laeq setahun berajah akhlak juluq, ie ampun ngaji. Setahun berajah ta'limul muta'allim, ie ampun berajah ilmu saq lain. Kembeq adeq saq ketaon berembe ruen adab, akhlak, sopan santun eleq guru. Begitulah yang pertama. Kemudian yang kedua, mangkin niki tiang pelungguh sami, akhir-akhir mangkin niki kita melihat lueq dengan mangkin niki sudah kehilangan ilmu ra'i. Ilmu ra'i niki termasuk ilmu saq sangat penting. Ibu-ibu tiang pelungguh lamun mele bahagie dunie dait akhirat perlu bedoe ilmu ra'i. Ilmu ra'i niki selapuq tame eleq aspek kehidupan. Lamun eleq dengan besenine besemame araq aran ilmu ra'i. Ie ampun lamun mele tiang pelungguh sami bedoe keluarge sakinah mawaddah warahmah perlu tebedoe ilmu ra'i. Ape kenan ilmu ra'i? Pengertian. Harus tengerti eleq semame, saq semame, hak mame harus ngerti eleq senine. Ape ruen pegawean saq mame, ite harus paham. Ape ruen pegawean saq nine, ite harus paham. Mun ketaon senine ndeqn tao pelecing. Ie mun beliangan senine kandoq pelecing, kurang pengertian. Mun ketaon semame ndeqn demen kandoq kangkung, mun pinaqange kandoq kangkung. Ie harus tiang pelungguh sami perlu bedoe ilmu ra'i. Mun ketaon semame jari pegawe negeri, biasen pegawe negeri oleq jam 7 lalo lumbar, lalo jok nike kantor, lalo ngajahang, sampe Zohor ngerumun. Langan sebenaq mesugul laran. Oleq jam 7 mesugul nimah uleq-uleq sampe Zohor unin. Ndeqn taoq semame jari guru. Harus tebedoe ilmu ra'i. Ie ampun tiang pelungguh sami, kembeq ampun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajah tiang pelungguh imam sendeqman sembahyang. Tiang pelungguh lamun imam sendeqman sembahyang kan sunnah andang muri. Sawwu sufufakum fa inna taswiyatas sufufi min tamamis shalah. Oi jemaah, luruskan saf, karena saf sebagian dari sempurnanya sembahyang. Ape maksud andang muri imam? Harus ra'i makmum. Sai makmum teleq muri. Lamun makmum teniki kanak-kanak bajang, ndeqn kembeq baceang surah Yasin. Rakaat pertame surah Yasin, rakaat kedue surat Al-Baqarah. Ndaraq masalah kembeq kanak bajang, wah biase nganjeng oneq. Laguq maka-maka leq muri, jemaah umur 80 taun, jemaah umur 90 taun dengan yang rumati doang, ya. Maka-maka rakaat pertame surah Yasin, rakaat kedue surat Al-Baqarah, maka-maka salam wabi mati jemaah. Anikilah tiang pelungguh sami perlu bedoe ilmu ra'i. Angkaq Tuan Guru Nuruddin Salim, tiang bersama tuan guru-tuan guru kita, Tuan Guru Rafsanjani, eleq bagian Arab, eleq bagian Yaman, Mesir, Sudan, dan di Mekah, biasen araq tradisi di sana, solat, namanya solat sujud tilawah. Sujud tilawah niki jarang tegawe leq Lombok. Tiang pelungguh sami perlu amalan secara sujud tilawah. Mane-mane sekali sebulan atau mane-mane perlu amalan. Lamun di Mekah Al-Mukarramah, eleq Masjidil Haram, biase sujud tilawah niki dikerjakan setiap kelemaq Jumat. Jumat subuh, lamun sembahyang, biase imam sujud tilawah. Ape kenan sujud tilawah? Tebace surat As-Sajdah, eleq tengaq surat As-Sajdah, sunnah sujud langsung, ndeqn araq rukuk. Wa hum la yastakbirun. Allah, langsung sujud, ndeqn araq rukuk. Muq imam eleq tu Mekah ndeqn care ngumuman. Maka-maka araq jemaah umroh milu sembahyang. Jemaah umroh leman Lombok ke jam 3 milu sembahyang. Maka-maka, wa hum la yastakbirun, langsung sujud. Oleq saf pertame sampe saf terakhir, selapuq sujud turut imam. Ke jam 3 masih nganjeng. Ape unin saq oleq tengaq? Ampun pade sujud tunin dah. Apa nu leq samping kiri, ndeq ngeraos, batal sembahyang. Apa nu leq samping kanan, aku yang puk teduk, oh, ni. Batal sembahyang selapuq. Nikilah karena ilmu ra'i. Lamun eleq niki Lombok, lamun araq kira-kira amal ibadah yang jarang tekawin, jarang teamalan, perlu informasi yang julu. Eh, jemaah, nani yaq zikir 1000 nggih, oh nggih. Jadi ndeq ente jok jemaah, jemaah. Eh, jemaah, nani yaq sujud tilawah, meniki cara sujud tilawah, adeq saq ndeq jemaah niki tenjot. Jadi araq ilmu ra'i. Itu sebabnya tiang pelungguh sami perlu bedoe ilmu ra'i, karena ilmu ra'i niki ketenangan hidup, kebahagiaan hidup di dunia maupun di akhirat. Itu sebabnya mudah-mudahan tiang pelungguh sami tekican sehat walafiat. Dait tiang mangkin et amalan ilmu ra'i. Napi ilmu ra'i? Ndeq kanggo bilo-bilo ceramah. Wah, penoq laloq dengan ceramah dan mangkin niki sudah masuk waktu asar. Mudah-mudahan kita sehat walafiat, panjang umur. Jazakumullahu khairal jaza. Akhina fillah al-mukarram Tuan Guru Haji Nuruddin Salim. Mudah-mudahan kita doakan beliau napi ruan hajat, cita-cita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan barokah dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan beliau niki selalu diberikan kesehatan, keafiatan, dan kita semua termasuk umat Nabi sesuai dengan hadis beliau, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh. Sebaik-baik manusia adalah dengan saq belo umur dait bagus pegawean fi taatillah. Amin ya rabbal alamin. Jazakumullahu khairal jaza. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.